Hello, welcome to my channel. Yaruina iwui channel hili subscribe kasāmisi chiakha ningshinara. Aja matailāk eina Kaziphung Baptist Church wui choir wui get together sāda lei. Chieina arui ina samphangkida khalei hi matailāk eina ishi choir master na. Awui aming Joyful hoiya. Chieina ali hunkha khararchan kasā atam khuika. Ojā nana aja get together mahotda khalei maram kateokha share sāmikila? Oh, ningshiya. Aja hithāda kazip khangarum kajiwui kharing khamatai pava, Vareshinao akha sāda ithum church li masot khami, masotlāk kasā hi himangna matangmana. Ayarli shoklaga phasārinla ringphā mathānda azak maithei ngarumlaga, laa sāngarumda, phazā ngarumda kharing hi khamatai akhana chiwui vang eina, zingkum hirankha ina Hungpung Kaziphung hili choir master sālaga zingkum chishat kahaira, aja hina kharena chiwui vang eina get together sāngailāk eina hithāda kasā kho. Ningshira ojāli. Aruila ngalānao akha khanili khararchan kasā atam khuika. Sanpe. Awui aming San. So, ara azarva akhali khararchan kasā khuikaka. Izarva nawui aming teokha hāngmikila? Iwui amingna Oli Thingshung hoiya. I HBC wui choir member sāda achina first kharena thāda kazat hi. Kathā get together kharā hili nawui ringkaphā ringkashi teokha share sāmikila? Ringphānaya, aja hithāda ishi choir master na thānlaga, kala advisor na thānlaga, hithāda ishi choir member bingli kathāda hāngra, khokharumla mang matamchitheila, thāda ayarli zatda mili thāda khararchan kasāla samkaphang. Thāda ithum akha eina akha ningtakhok eina share sākhangarok samkaphang. Hi theilaga ringphānaya aja hi. Ningshira. So, izarva nawui aming kha hāngmikila? Iwui amingna Rechonphi hoiya. Kathā get together kharā hili nawui ringkaphā ringkashi teokha share sāmikila? Ringphānaya. Phākazāla khangareola ringphāya. Laa kasāla ringphāya. Ningshinaya, ningshinaya. Arui mayarnao akhali samphangka. Ikato nawui aming kha hāngmikila? Oh, iwui amingna Ngarormi hoiya. Kathā get together kharā hi nawui vang maringphā to? Aya, ringphā kachangkhat leiya. Kathā khi mamei khuikāngarumda lei, khi mamei sāda ringphāda leikhala? Oh, pung shaolaga marching kasā, khokharumla sālaga, Vareshila kasā hina thāda ringphā sāya. Okay. Ningshishihaira cho. Arui azarva khanili samphangka. Izarva naniwui aming mathang mathang kha hāngmikila? Iwui amingna Wanyo. Iwui amingna Horyam. Kathā nani aja get together kharā maringphā? Ringphānaya. Kathāda ringkaphā ringkashi teokha hāngmikila? Aja ringphā ringphānaya, laa thāla tarāra tamkhui, khangareo thāla. Kha akhapava kathā? Ini ngaichai. Nani, arui azarva akhali samphangka. Azarva nawui aming khipā ho? Iwui amingna Yushim. Kathā aja get together kharā nawui ringkaphā ringkashi teokha share sāmikila? Ringphāya aja get together kharā hi, da ithum thāda kharāla, ajana kharena laga, laa tharā kasā kala entertainment chila ringphālāka. Akato nawui aming khipā ho? Ili Thotreichan. Kathā aja get together kharā hi nawui vang ringkaphā ringkashi kathā? Aja get together kharā, get together sā hi ringphānaya iwui vang ya. Ithum hithāda get together sākhangarum hina, ithumwui thāda kashak kapai, khayei khangarum, kala ithum khokkha kasā, hithā hi samphang kasāka. Ringphānaya chiwui vang eina aja. Aruiva ithum mung chaoranglaga marching sāda lei mibing hi. Yangmilu, yangmilu. Yaron ngalābing laa panglāk eina sāda lei, phungla shaoda lei. Laa mathālāk eina sāda lei. Shāmeiwui mangāli. Manglā thangra thanghon somida hāngra. Awor kathemaraona. Prayer Mountain li ithum ringphān eina get together vālaga shim hanunghaira. Chi athum gariwui eina tāda lei. Iwui program hina kakup sāra.